Kena asap. Kamu ngundit ya? Kamu. Kamu bisa kan? Kain yang ada campur lagi. Isu-isu itu apik man pedes.
Wah, sandalmu, Bang. Dia. Ya Allah. Ya Allah.
maju nang babe. Nang babe. Gagal. Ya ora. Wis ae. Dele nggak apa-apa. Kancamu mau ngambil soro-soro, Jal. Ah, kamu itu. Gimana gini ta? Mana tuh? Iya. So the sip. Satu mau sikat gigiku. So the sip. Yang kedua. Nah, sini Kak. Kena asap. Sing iki lebih manis yo. Sing kedua iki Oh, dhewe ya cok oncengan lho ya. Cukup. Isi kedua. Turun.